Okay sis, okay, untuk isu berkenaan dengan sharing file, okay, dalam OneDrive, first sis kena download that file dulu dan masukkan that file ke dalam you punya OneDrive, okay, OneDrive punya folder lah. So katakan ini kami punya OneDrive, so kami tunjuk guna Android, tapi sis kalau guna PC pun lebih kurang je. Okay, contoh dalam satu folder ni kami buat dan kami masukkan this file. Okay, so kita ambil AutoClan lah. Okay, AutoCalendar ni. So this one, okay, kita masukkan that file ke dalam kita punya folder OneDrive. So ini adalah file tersebut. Okay, katakan ni file tersebut. Dan kita boleh share dekat user, for second and more user. Kita share menggunakan this link. Okay, kita tekan je simbol tadi tu dan kita boleh masukkan email untuk orang yang kita nak share lah. Okay, after that kita send je. So nanti dekat email that person, okay, orang tersebut yang kita share tu, dia akan terima satu email lebih kurang macam ni. Okay, so kat sini kita ada invite lah untuk that user, untuk second or more user, untuk dia buka menggunakan link yang kita hantar dan dia boleh edit that file yang sama di dalam you punya folder OneDrive location. Okay, OneDrive punya file tu tadi tu lah kita dah letak kan. So kat sini kita boleh adjust. Okay, so adjust nanti dia sama saja Google Sheet, cuma Google Sheet kita boleh tahu okay, first siapa user pertama yang edit, user kedua edit, dia lebih advance lah. Cuma untuk Excel, kalau menggunakan link dengan OneDrive untuk kita buat share, pair sharing ni, yang ni user kena buat yang macam ni. So at the same time kita boleh nampak lah dekat kita punya sistem, okay, dekat kita punya apps. Nanti sis boleh tengok. Thank you.